Uummalluuteqartarneq nunatsinni ajornartorsiutit ilagaat. Peqatigiiffiit Uummatit naapertorlugit uummalluuteqalersimasut nutaat ukiumut 100 missaanniittut paasineqartarput. Uummalluuteqartunik oqaloqateqassaagut, peqatigiiffiillu Uummatit illoqarfinni arlalinni aamma immikkoortoqarfeqarmata paasiniajumaarluta. Nunatsinni ikiugasuarnermi atortut soorlu uummammik unittoortoqarsimatillugu aallartitsissutit pillugit ilitsersuisartoq aallakaatitap naalivinnerani takutitsiumaarpoq. Aamma atortorissaarut appi nutaaq sammissallutigit illeq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Maani aallakaatitsivimmi pulaartugut tassa isersimalereersut tassaapput peqatigiiffiit Nuummi immikkoortoqarfiani siulersuisuniittoq Claus Nielsen, taavalu Kalaallit Røde Korsianniit Ole Borup, aamma Bettina Petersen, aamma Kalaallit Røde Korsianneersoq. Tikilluaritsi. Qujanaq. Kilaasi, tassa ukiut pingasut kingumut qivialaarutta illit tassa uummalluttuuneq aamma aqqusaarnikuuat. Qanga paasiartulerpiuk taama aliartortoqartoq? Tassa 2019 aajartornerani novembarikkunni maligiartuinnarakku qasiartortarnera pisikkaangama, nalinginnaq taamaanngikkaluarlunga, kisianni tassa tassani siullermik iluamik maligisalerpara kia suli nalullugu uummalluttuullunga. Ja. Ulluinnarni ersiutai qanoq illit eqqaamaniarpigit? Niukka nukeerukkiartuaarnerat taavalu anersaartartarnera allallu ingammik pisikkaangama qummukajaak ingammik. Taanna sakkorliartuinnartoq maligivara taavalu niukka pullakkiartuaarnerani. Ja. Tamanna aqqusaareernikuullugu soorlu aajuna peqqippasipputit, qujanartumik. Taamatut nalaataqareerninni qanoq illit naleqqussarsimavit ingerlariaqqissinnaajumillutit? Tassa taamanikkut nakorsiarama, kiisami nakorsiarama, siullermik ilaa nakorsiarneq naamik, aaqqissuunga, taamatut aasiit. Kisianni tassa nakorsiartarneq pingaaruteqarpoq arlaannik maligisaqaraanni. Taava marsip naalernerani nakorsiarama tassani paasivara sunaaffa arlaatigut uumatinnuaa arlaannik soqarpoq. Taavalu aamma paasivara oqarfigitippunga sukkorput aamma. Tassani siullermik paasigakku aalajangerpunga tassa mianersortariaqarpunga, tassami anginerujussuugama taamani. Taava tassa saniorsortariaqarlunga. Qaammatit pingasut ingerlaneranni 25 kiilomik katappakka. Sukkut unitsillugu nalinginnik pisartagara. Taavalu nerisakka mianersortorujussuanngorlutik. Tassa ilorfaallakkiartorneq qanoq illit malugiviuk? Ima soorunami iisartakkanik tunivaanga, taava pitsaaliartorpunga. Taava pisittarneq annertunerulermat. Siullermik 50 meterillallinni pisissinnaallunga. Annikitsuararsuarmik pisissinnaallunga. Taava annertiartuinnarni taavalu aamma nuannaarneq, qungujussinnaaneq, takkeqqikkami soqutiga, aamma soorunami meeraqarama eqqarsaatigigakku massakkuusanngilaq meeqqat kisimiilernissaat, taamaakkami imminut ilungersorfiugama anguarama taava. Kisianni aamma kiangertigut aatsaat iluamik paasivara sunaaffa suliaritinneqartariaqartunga. Taava tassa suliaritinnikuuvunga tassa ukiut pingasut qaangiummata. Aa. Uummalluttuuneq Ole illit qanoq ilinnut qanillitiginikuua? Uummalluttuuneq uannut immaqa qanillinikuunngilaq, taamaallaat soqutiginnilernikuuvunga immaqa suliffinni pikkorissaanermi instruktørissaaleqimmata, pikkorissaasartumik taava soqutiginnillunga nalunaarnikuuvunga taamanikkut Jaarmisaalimi suligallarama ilinniartitsisutut. Taava qanoq akulikitsigisumik taava tassani suleqataalerpit? Ukiut affakkaarlugit ilinniartinnut taanna takkussuuttoqartarami Jaarmisaalimi, taava pinngitsoornatik imaattoq 21 timers kursus pisartussaagamikku taanna. Taava holderpassuusaramik imaattoq. Ukiut affakkaarlugit annertujaartumik pikkorissaasarnikuuvunga taamanikkut. Ja. Bettina, ilinnummi una uummalluttuuneq arlaatigut qanillinikuua? Tassa ilaqutatsinni uummallunni aamma atuukkami qanillinikuuvoq taamannak. misiginikuuarput suu. Aap. Kilaasi illit una aqqusaareernikuullugu, maannalu peqatigiiffimmi ilaasortaallutit, qanoq takussaatiginerani maluginiagaqalernerit qanormita ippa? Ima soorunami peqatigiiffimmi tassa paasinikuullugu peqatigiiffik ingerlasoq. Taavalu aamma aperineqarnikuugama arlaatigut peqataasinnaanngilatit ikiorsinnaavertugut tamakku tassami. Peqatigiiffilerineq ikiorniarlugu soorunami angerpunga nangaallannanga. Taava tassa paasiartorlugu qanoq annertulisumik pisariaqartut. Toorus tassami siullermik annerusumik eqqarsaatigivallaarnagit uummalluttut una kræftertartut kisianni annerusumik tusaasaratsigit. Kisianni sunaaffa uummallunneq taava taqit, nappaat taanna qanoq annertulinersoq ukiumut, nutaat saqqummertartut. Tamakku annertoorujussuuvoq aamma qujanaqaaq peqatigiiffimmi ilaasortanngorama imaallaat suleqataasinnaanngorlunga. Aap. Aamma uterfigeqqikkumaarpatsigit. Aamma ilittulli aqqusaagaqarsimasumik maanna oqaloqateqassagatta. Tassa maannakkut Ilulissanut toqqaannartumik attaveqarfigaarput Niels Davidsen. Illit taamani uummalluttuuneq qanoq malugiartuleqqaarnikuuviuk? Aappi tassa uanga imanna maluginikuunngilara taama oqaatigisariaqarpoq. Inuusuttununniit atorsimavara uummalluttuuneq. Uummalluutit assigiinngitsorpassuusinnaasarsimapput. Kisianni uanga tassa malugisimanngilara annertuumik, naak annertungaatsiartumik timersoraluarlunga, taamaattumik imanna maluginngilara kisianni suliaritereernerma kingorna, kingumut eqqarsaatigigaangakku, piffissaq kingulleq soorlu aavartilluta kinguussaasalernera paasinarsivoq sooq kinguussaalertunga, imaluunniit kinguussaasalertunga piffissaq kingullermi tassa uummatiga aakilliornermik taanna pissutaasimavoq. Taamaattumik 50-ilereernerma kinguninngua taamannua uummatiga unikkaluarpoq. Taamatut. Aap. Qujanartumik suli akornatsinniipputit. Tassa taamatut aqqusaagaqareernerpit kingorna Ilulissani peqatigiiffik Uummatit nuliallu Lin Ravn Davidsen aallartitseqataaffiginikuuarsi. Ilaasortassi tamanna qanormita iluaqutigisarpaat? Aappi tassa ilumoorputit taassuma kingorna 2013-imi taamanna pisoqarpoq. Taava 2014-imi suliaritippunga. Taassuma kinguninngua peqatigiiffeqanngimmat aammalu aallartisoqarnialermat uagut aamma nuliaralu nangaanngivilluta peqatigiiffimmut tassunga siulersuisuni ilaalernikuuvugut. Aammalu Ilulissaniinnaanngitsut Nuummiinnaanngitsut aamma illoqarfinni allani peqatigiiffiit aallartinnikuupput taamaasilluta Kalaallit Nunaanni uummalluttut ajornannginnerusumik suliaritikkiartoraangata, aappartik ilagisinnaallugu taavalu Danmarkimi taamanna piffissaamik sivisusinnaasarami suliaritinni taamaattumik tassuunakkut atugassarititaasut uummalluttunut massakkut pitsaanerupput qangarniit. Tassa eqqaamaniarpara taamani illit uummalluttuuneq taanna aqqusaarakku kisimiillutit aallarputit aamma Rigshospitalimi taanna suliaritinneq aqqusaarakku aamma taamani ilaquttatit Ilulissaniipput. Tassa taamatut ilaqutanik ilaqarsinnaaneq taamatut qanigisanik aallaqateqarsinnaaneq qanoruna pingaaruteqartigisoq? Aappi tassa pingaarutilerujuuvoq, uanga kingumut eqqarsaatigigaangakku, eqqaamasaqarpianngilanga ingammik suliaritilernerma, suliaritigalernerma nalaani taavalu suliaritereernerma kinguninngua imanna ilungersunarnermut eqqarsaatit assigiinngitsut atorlugit taamaattumik Qujanarpoq, nuliara uanga tikimmat taavalu imaattoq, malinnaasimavoq taamaalilluni uumatik nakorsaa oqariartuutai qanoq qanorlu ingerlasimaneranik, suullu nakkutigisassaanersut, oqaatigilluinnarlugu piffimmi tassanerpiaq imanna annertunerusumik ajoraluartumik eqqaamasoqanngilaq immaqa pikkunartorsiornermut, pissanganermut, uippakajaarnermut, taakku atortaratsigit taamaattumik pisariaqarami aapparisaq ilaanissaa. Tassa peqatigiiffissi aqqutigalugu taamaasillusi taamatut ilissitut eqqugaasut ikorfartorneqarnissaat tassa periarfissanut ilaalernikuuvoq, tassa tamanna qanormita taamatut ikiukkassi akunnganniit pingaaruteqartigisut taakkartorneqartarpa? Tassa pingaarutilerujussuuvoq, massakkut siullermik soorlu oqartutit uanga Danmarkilialerama kisimiillunga aallaqqaarpunga aamma, nuliama taava kinguninngua malippaanga kisianni Danmarkimiinneq nammineq akilerlugu, aamma piffissaq sivisooq Danmarkimiikkama uanga suliarinnissama tungaanut qaammatit marluk tungaanut sinnerlugit Danmarkimeeriarama taamaattumik pikkunartorsiorluni immaqa taamanna suliaritinnissamut aapparisaq tasioqateqarluni pisariaqarnera taanna ullumikkut pisinnaalernikuuvoq peqatigiiffiliornitta kingorna, taanna aamma qujanarpoq taamaattumik, illoqarfiit allat aamma peqatigiiffiliortinnissaat taanna ullumikkut suliassaq ingerlavoq taanna pitsanngoriartuaartussatut qujanartumik isikkoqarpoq. Tassa oqaluttuarnerni oqaasii atullattaavat sunaaffa taamaasimavoq sunaaffa uummalluut timerniissimavoq immaqa taama oqarsinnaavugut. Taamaattumik taamatut uummalluttunngortarnerup paasititsiniaassutiginissaa qanormitaava una pingaaruteqartigisoq soorlu nunatsinni? Aappi tassa uanga nammineerlunga oqaluttuarissagama uannut, uanga ilimagisimanngikkaluarpara uummalluttuussunga kisianni taamanna 50-ilereernerma kinguninngua uummatiga uneriasaarpoq sunaaffa kingornussimallugu angajoqqaanninngaanniit taanna nappaat, aamma suliaritereernerma kingorna paasinikuuara sunarpiaq akornutaasimasoq tassa uanga akornutigisimavara uummatimmataqarsui, inerisimanngimmat meeqqatut angitigiinnarsimagamik, uummatimmataqarsui karpulsori taakkua taamaasillutik milikarsimapput marluk taava pingajua ammanersamininnguaqarluni 2013-imi milikarmat, qujanartumik nakorsiartunga ulloq taanna, taava nakorsiaraallartillunga tassa anigorpara aamma ullumikkut. Soorlu inuk nutaarsuaq taama oqaatigisariaqarpara, naak iisartagartoraluarlunga. Taamaallaat akornutigivara qiuliatunersuara, isigaaliatuuvunga, assaaliatuuvunga kisianni soorlu nutaarsuaq. Taamaattumik uummalluttut ersiutaat uaniippoq, ingammik taleq saamerleq ippigigaanni, taanna ersiutaasarpoq uummalluttuunermut taamaattumik taamani misigisaqaraanni nakorsiarnissaq uummallup misissortinnissaanik kissaateqartoqarsinnaavoq soorunalimi. Aamma uagut peqatigiiffitsinni paasititsiniaanerit peqatigiiffiit nittartagaatigut aamma paasissutissat assigiinngitsut atuarneqarsinnaasarput, pissarsiarineqarsinnaasarput. Niels Davidsen, qujanarujussuaq, peqatigiiffissinni suliniarnissinni aamma illit nammineq aqqusaarsimasannik taamatut oqaluttuussinnaagatsigut, qujanaq peqataasinnaagavit aamma ajunnguttoorniarisi. Qujanaq ilissilu. Kilaasi tassa Niels Egedetulli aqqusaagarnikoq oqaloqatigereerparput. Tassa peqatigiiffiit Uummatit Nuummi pilersinneqarnerata kingorna Qaqortoq, Nuuk, Maniitsoq, Sisimiut aamma Ilulissat taatsiinnaq tarfigillatsiakkavut taakku pilernikuupput. Taava tassa peqatigiiffiit Uummatit novembarip sisamaani Hotel Hans Egedemi katersuiniarneq ingerlatilerpaat kingullermik 300.000 sinnilaarluinnguatsiarpoq katersorneqarnikuupput. Aningaasat sumut atorneqartarpa? Ima 2021 300.000 sinnilaarlugit taava 2022 380.000 missaaniipput isertat. Taakkua 2021 katersikkat sygeplejerskinut pikkorissaaneq uumallunneq pillugu, taanna ilitsersuut allallu ila sygeplejerskit ikiortuupput. Kisianni uumalluttunik annerusumik susoqarnani. Taakkua annerusumik tassani aserneqarnikuupput taavalu tapiinermut, qallunaat nunaannut aallartunut uumalluttunut. Taavalu 2022 katersikkat uani 2023 psykologimik angalaartitsineq uumalluttuulluni aamma suliarinnikuunera ersisarneq tassami imaannaannginnami taamaakkami eqqarsarnartorujussuupput assigiinngitsutigut uumaniarneq taanna. Taamaakkami ersilernikut amerlanerulertarput taavalu aamma tassami pisariaqartitsigamik psykologimik oqaloqateqarnissaq. Tassa aatsaannguaq Niels Davidsenip oqaluttuuppaatigut immaqa sillimaffiginngisaraluamik uummalluttunngorneq taanna aqqusaarnikuuaat taamaattumik taamatut uummalluttunngoratarsinnaanerup paasititsiniaassutigisarnissaa qanormita pingaaruteqartigiva? Tassa soorunami pingaaruteqartorujussuuvoq, ingammik massakkut allagartanik piasinik taasartagaat sanatitsinissaq tassa suliaq aallartinnikuuvoq taava tamakkua aamma agguaannissaat kisianni peqarpoq, peqareernikuugaluarpoq. Kisianni aamma nusarternissaat taavalu tassa agguaatinnissaat taakkua imaattoq suliarineqarnikuupput, suliarineqarput massakkut taakkua. Taava. Illit taamatut napparsimalernissat sioqqullugu soorlu uummalluttunngorsinnaanermut ilisimasatit taamani qanoq annertutigipput ullumikkumut sanilliutissagutsigit? Ima oqassaagami takutillugu annikitsuararsuuvoq tassami eqqarsaatigineqanngilaq ila uumatut kialluunniit eqqarsaatigissavaa. Soorunami ilai ilaqutariit ima uumalluttut taakkua kingornussinnaasanera kisianni uanga ilaquttatsinni peqannginnami taava eqqarsaatiginikuunngilara aamma ilimagittuppaqqaanga soorunami tusaqqaarakku. Taavalu ernumanersuasik assut soorunami eqqarsaatigisartaqaara uummatiga ilumut suli ingerlaarpoq. Neriuppunga aamma ingerlaannassaq. Kisianni aamma ilisarnarpoq ila soorlu assaarsineq. Taanna sioqqullugu aamma paasivara assaarsaqqajaalernikuusunga. Tassa tamakkua aamma ilisarnaatai ilai. Naligaanni uummalluttuulluni kisianni assaarsiinnaleraanni ingammik assaarsineq. Taavalu arlaatigut misissortilaarniarlik siunnersuut. Aamma Nielsip eqqaatsiarpaa aatsaannguaq saamiata tungaa. Saamerleq. Ja, saamiata tungaa aamma kingorna eqqarsarama ilaanni sinittarnikuuvoq taavalu arlaannik soqalaartoq kisianni aamma ajunngilaq ila ajortoqanngilagut naamik ilaanni misissortittariaqartarpugut aamma timerput tusaasariaqarparput. Ja. Taava tassa maannakkut suliniarnersi ingerlavoq qanormita neriuutisigippat matuma ilisimaneqarnerulersinnaanera eqqarsaatigalugu? Tassami suna tamaat peqataaffigisinnaasagut soorlu massakkut illermik peqataavugut, saqqummiiniarneq taanna pisariaqarpoq. Aningaasat massakkut katersuinialerput sisamaanni soorunami sponsorissarsiorneq ingerlaarpoq massakkut eqqiuiniaanerit tassami amerlanerulernissaat. Suna tamaat naleqarami taamaakkami aamma eqqarsaatigineqarpoq siunissami KNR-ikkoorlugu aamma taamatut katersuiniarneq aamma angineqarsinnaannginnersoq, sapinngisamik aappaagumulluunniit pisinnaasarpat kisianni tassa taakkua suliniit aamma ingerlapput saniatigut. Uummalluttunut saniatigut soorunami aamma taakkua ikiornerat. Aap. Tassalu taanna aqqusaarsimagaanni ikiutigineqarsinnaasut ilagivaat Tassa appi atorlugu ikiorneqarsinnaaneq imaluunniit imminut ikiorsinnaaneq. Taanna annerusumik paasissavarput. Bettina, taamatut uummammik unittoortoqarsimatillugu paasititsissutigineqarlugit appimi tassa hjertestarter.gl-imik pilersitsigusi. Taavalu qanoq pisariaqartigisimava taamatut appiliorsinnaaneq? Tassa ila pisariaqarpoq soorunalimi uku aamma eqqarsaatigalugit soorlu amerlasuut massakkut suliffeqarfiit hjertestartereqarrapput. Taava kisianni aamma ila sumiissuserfiit ersinnginnamik. Taava massakkut una appi atorlugu tassa takuneqarsinnaalerpoq sumi qaninnermi hjertestartereqarnersoq. Aamma ila assersuutigalugu arlaannik susoqariataassagaluarpalluunniit. Taava taanna appi atorlugu takuneqarsinnaalissaaq sumi qaninnerpaami hjertestartereqarnersoq. Inummi annaassisinnaaqataagami ila taakku hjertestarterit. Aa, taava taassuma appi paasissutissat suut tunniussinnaavai? Tassa appi paasissutissat ukua tunniussinnaavai, tassami sumi qaninnerpaami hjertestartereqarnersoq. Ja. Aap. Qanoq immaqa tamatigut takujuaannanngilagut soorlu aajuna nerriviup qaavaniippoq uummammi aallartitsissut, tassa poorsimavoq taanna. Tamakku iikkani nivigasarput sumiiffinni assigiinngitsuni. Qanoq takussaatigilernikuuppat taamatut uummammi aallartitsissutit? Tassa immaqa oqarnittut, uku suliffeqarfiit massakkut amerliartorput, tassami hjertestarterilannik aamma uagut malugisinnaagatsigu suliffitsinni Røde Korsimi uku suliffeqarfiit pisisartut immaqa saaffiginnittut qanoq, amerlatsikkiartuaartut. Tassa ukua taamaallaat ila hjertestarterit suliffeqarfiup iluaniittaramik, silataatugaaniinnatik. Taava aamma qanoq, immaqa, qanormaa, uku ammasarfiit iluanni taamaallaat imaattorneqarsinnaallutik. Pissarsiarineqarsinnaallutik. Taakkuninnga soorlu pigisaqalereersut sulisui, soorlu ila suleqammik ikiuigaluarsinnaaneq eqqarsaatigalugu, taamatut ilisimasaqassuseq qanormita ippa? Immaqa Ole pakisinnaanerussaaq Ole. Tamakkuninnga pikkorissaasartuugami. Aa, ukua takusarpagut suliffeqarfippassuit imaattoq, sulisuminnik imaattoq, isumaginnittut pikkorissarnermik ingerlatsisimanissaat taava pingaarutilerujussuugami naak atoruminartuugaluarluni ilisimalaarnissaa taavalu una inuusamuinnaagaluartoq misilittaaneq imaattoq misilereersimagaanni imaattoq, pingaarutilerujussuugami atornissaa siumungaaq nalunagu. Qanoq iliortarnini kingusinnerusukkut takutittussaavatsigu aamma qilanaarnarpoq. Aamma Bettina eqqaallatsiagaa appi taanna eqqartoqqilaassagatsigu tassa nunatsinni illoqarfiit, nunaqarfiilluunniit arlaannilluunniit uummammik unittoortumik naammattuuiguit soorlu qanoq iliornissat nalornisigigukku taava appi imaluunniit nittartagaq atorlugu ilitsersuutissinnaavutit, tamanna pillugu paasiniaavugut. Kalaallit Røde Korsiat nittartakkakkut appikkullu hjertestarter.gl aqqutigalugu uummammik aallartitsissummik nassaarasuarnissamik pilersitsivoq. Ikiuutaasinnaasumillu periarfissiineq iluarineqarpoq. Torrak, soorlu niuertarfitsinni taamatut unittoortoqassagaluarpat. Taamatut ujapallannissaa iluassooq. Taava suleqatigiilluta, ikioqatigiilluta, soorlu arpalluta aallernissaa taanna iluassaaq. So. Tassa sumiluunniit uummammik unittoortumik naammattuigaluaruit appi atorlugu uummammik aallartitsissummik ilinnut qaninnerpaamik nassaariarlutit ikiuilertorsinnaavutit. Nuummi sinerissamilu hjertestarterit sumiinneri takuneqarsinnaanerat. Taava hjemmeside una nittartagaq atorlugu imaluunniit appikkut aallugu takuneqarsinnaapput sumi hjertestartereqarnersoq. Sunaana tassani siunertarineqartoq? Siunertaavoq ukua takuneqarsinnaallutik sumi qaninnermi hjertestartereqarnersoq. Assersuutigalugu arlaannik soorlu susoqariataassagaluarpat, uummammilluunniit unittoortoqariataassagaluarpat. Taava una appi atorlugu mobiilikkut aaneqarsinnaasoq atorlugu takuneqarsinnaagami sumi qaninnermi hjertestartereqarnersoq. Assersuullugumi atagooq uanga ikiueqqaarnermut pikkorissarsimananga. Hjertestarteri taanna atorlugu uummarsaasinnaavunga? Kikkulluunniit uummarsaasinnaapput. Tassa taanna hjertestarteri kikkunnulluunniit atorneqarsinnaasutut sananeqarnikuugami. Hjertestarteri ammarukku ikikkukku taassuma oqaluttuutissuatit qanoq iliussanerlutit. Aamma aallaqqaataarpiaani oqartarput, qanormaa, 1-2-mut sianissasutit aallaqqaammut. Taava taassuma ilitsersuutissuatit qanoq iliussanerlutit. Appi taanna innuttaasunit ilisimaneqarnersoq paasiniaaffigarput. Torrattorujussuuvoq taamaattumik amerlanernik pilersitsisoqassappat illoqarfiup iluani taavalu aappikkut aallarsinnaalluni torrattorujussuussaaq amerlasuunik nassaarfissanik uummatinik aallartitsissutinik torrattorujussuussaaq. Naluara. Aatsaat tusarpara taanna. Suu. Torrak. Ja. Jeg kender en app fra Danmark. Danmarkimi Tryg Forsikringimeersoq appeq nalunngilara, tassani takusinnaavarput uummammik aallartitsissut qaninnerpaaq sumiinnersoq. Maani nunatsinni peqalernerput qanoq isumaqarfigaajuk? Maannga tikeraartuulluni isumak pitsassuuvoq pingaartumik qaninnerpaaq sumiinnersoq nassaarerusukkaanni, piffissangaatsiaq atunngikkaluarlugu nassaalertorsinnaalluni, tassa ikiuigasuarneq pitsaanerpaaq. Kilaasi, una ilanngutassiami takoreerparput appeq qanoq atorneqarsinnaanersoq. Qanoq ilissi peqatigiiffissinniigaasiuk taamaattoqalernera? Soorunami torravigisorujussuuarput taamatut, imaallaat aamma ila peqatigiiffik kisimi simalliutiginani kisiat allat aamma. Taava una assorsuaq soorunami uagut ilanngussavarput paasisassanik appi pereerfissaavoq aamma. Maani kikkut tamarmik taakku mobilimik ikkuttariaqarpaat taamaarluaanaritta assorsuaq nuannarivarput taanna uanga nuannaaqaanga tusarakku. Aap. Bettina, tassa Kalaallit Røde Korsianni suliarsi soorpiarpa soorlu uummammik unittoornermik aallartitsissutaasartunut appeq pissarsiarineqarsinnaanngormat qanoq taanna suliaq ingerlanikuua? Suliaq ukioq kingullerlu aallartisarnikuuvoq. Tassa taakku aningaasaliisut aallaavigalugit una suliaq aallartinnikuuvoq. Suliangaatsiarujuuvoq soorunalimi una ila appeq aallaqqaataaniilli sulianikuugami. Taava massakkut kisianni naammassivoq apperta, nittartagarlu naammassinikuulluni. Taamaallaat uagut massakkut naammassisassarivagut ukua sinerissamiittut hjertestarterit sumiiffiit ikkussornissaat. Maani Nuummiittut aallaqqaasiusiginnikuuagut. Taakkua ikkussoreernikuuagut taava massakkut taamaallaat taakku sinerissamiittut amigaatigiinnalerlutigit. Mobili ullormut tigunngitsoornissaq pinnguatsiaratsigu, tigugutsigu mobili taava sumut isissaagut una appi aaniarlugu? Tassa, qanoruna, iPhone-eqaanni App Store-ikkut aaneqarsinnaasarpoq. Hjertestarter.gl taama allakkaanni tassa anineqariaannaavoq. Aa, qanoq pisariitsigiva aaniarnera? Tunnguuvoq. Ja, allatulli pisariittunnguuvoq, appikkut aallertarnermisuut ajornanngittunnguuvoq. Aa. Qanormita una atugaatigilersinnaassagunarpa? Soorlu appi eqqarsaatigiinnarlugu, uummammik aallartitsissutit sumiinnerannik takutitsisinnaasoq. Soorunalimi imaammat Kilaasip oqarneratut ila imannak ulluinnarni eqqarsaatigisorsuunnginnatsigu. Neriuppugut kisianni soorunalimi massakkut arlaatigut eqqarsaasersuutigineqaler-, qiartorsinnaasoq. Taavalu ukua, qanoruna, kikkulluunniit ilumut aasinnaagamikkit taanna appeq. Aamma tassanngaannaq susoqarpat atorneqariataarsinnaagami. Ja. Tassalu pisariaqalissappat una Uummammi aallartitsissut atorneqarsinnaasariaqarmat, Ole, tassa illit ilitsersuisartuuvutit taamatut uummatinik aallartitsissutinik atuisinnaanissamut. Tamanna qanormita atorneqartigiva? Maluginiartarparput soorlu suliffeqarfiit taanna kissaatigisara taanna medborger førstehjælp, taamanna tuniniagarput, Røde Korsimi ateqarpoq. Tassani ilaavoq taanna uummarsaaneq, taannalu 7 timit iluanni 4 timinut atorneqartarpoq, hjertestarteri atorneqarnissaanut taavalu inuusamik uummarsaanermi aamma atorneqartarluni. Aap. Nalunarpa imaluunniit pisariippa uuma soorlu nerriviup qaavaniittup aajuna? Ja. Aallartitsissut nassatara. Ja. Una nassatarput sungiusaataavoq, tassa imaappoq hjertestarterimik atuisinnaanermut sungiusaataavoq. Pisariitsunnguuvoq, oqaluttuartarpoq taavalu aamma soorlu tusaaniarnermi ajornartorsiuteqarani aamma qulleerannguaqarpoq malitassamik qanoq iliortoqarnissaanik innersuussisumik. Ja. Tassa imaappoq pisarillisagarujussuuvoq. Ja. Kisianni ila eqqarsartoqarsinnaavoq Uummammi unittoortoq naammattoorpara. Tupannassooq. Aap. Taava sussuunga. Taava tassa taamatut ikiuilernermi inuttut eqqissisimaniarnissaq eqqarsaatigalugu tamanna qanoq pikkorissaanissinni ilaatigisarpa? Tassa imaattoq pikkorissaanermi anguniagaavoq taanna misilittagaqalaareernissaq, tassa imaappoq siornatigut misilissimagaanni nalunannginnerusarmat qanoq iliussalluni. Unappa takorloorsinnaavara misilissimanngivikkaanni qanoq iliorsinnaanissaq aamma imaattoq tupaqqallunilu qaavatigut. Taava puullaaqqinerujussuarmik issinnaasoq, kisianni aamma instruktørinngorniarnermi aamma misilitsinneqartarpoq soorlu piviusuusaartitsineq. Tassani misilikkatsigu aamma tupalaarpugut aali piviusuusaartitsinermi aallaaveqartoq, qanoq sungiusarnerinnarminngaanniit allaanerutigisoq aamma piviusumik aamma misilillugu aamma suli tupannartorujussuusarami. Ilitsersuisutut oqartarpugut, kissaatiginngeqaarput taamani naammattuissallugu tamatta peqqissuuneq inuuneqarusuttaratta, taava kisianni ilitsersuisutut taanna misilittagaqalaarnissaq aamma pingaartittarlugu. Aap, ilisimasasi qanoq ippat, qanoq atorneqakulatigippammi ukua Uummammi aallartitsissutit sumiiffinni assigiinngitsuni ikkussarneqarnikut? Una kisitsisinit annertuunik pigisaqanngilanga uanga imaat ilitsersuisutut, kisianni tusartakkat aallaavigalugit marluk pingasulluunniit tusarnikuuakka soorlu atuinikut, pikkorissarnikut taamatut. Aammalu inuunermi annaassillutik aamma kingunilimmik. Aap. Qujanassusaa. Taamatummi soorlu ilittut ilitsersuisartunngorsuttunut arlaatigut saaffiginnittoqartarnerluni? Ja, saaffiginnittoqartarpoq. Taakkua Bettinap ulluinnarni isumagisarivai. Taava ilitsersuisartutut, ja, tassami instruktørinngorniartunut ilinniartitsisuuvunga. Taannalu ukiut marlukkaarlugit pisarpoq. Aap. Taakkua Uummammi aallartitsissutit suli sammeqqilaassavagut. Tassami Uummammik unittoortoqartillugu aallartitsissutit suliffeqarfinni assigiinngitsuni ikkussorneqartarput. Qaqortumi suleqaterput Sika Frederiksen paasiniaavoq. Qaqortup timersortarfia isseraani takusassaq siulleq tassaavoq Uummammik unittoortoqartillugu aallartitsissut Hjertestarter. Qangaasimassuk ukiut tallimat immaqa sinnerpaamik maaniilli. Atorneqarnikuua? Naamik, suli. Qujanartumik. Una piiariarlugu. Qanorli pingaaruteqartigaa taamaattumik suliffeqarfimmi peqarnissaq? Pingaaruteqalaartukuluusimassooq ilaanni aamma timersortarfiit iluanni timersortut ilaat ajutoortarmata. Qaqortup timersortarfiani sulisut aqqaniliupput, ulluunerani pingasut sulisarlutik atuartullusoraaraangata sulisuaqqat aamma takkuttarput. Ikiueqqaarnermik pikkorissarneq Jens Olep kisimi pikkorissarfigisimavaa. Pisariaqaratsigu marloriaraq uanga. Maannakkut tassa nutaaq pinikuunngillat suli. Sulisuaqqat. Taavalu neqeroorutigisaraluarparput aamma sungiusaasunut, taava sungiusaasut piumariarlutik aggerneq ajorput. Jens Ole Lundimut uteqqissaagut. Qaqortumi peqatigiiffik Uummatit Qaqortoq ukiut pingasut matuma siorna aallartinneqarpoq, sooq peqatigiiffiliorsimanersut paasiniaavugut. Paasinarsigami tassa arlariit maani illoqarfimmi uummalluttut, tassami uummalluttuusimasut aamma pisariaqartitsisartut, taanna nappaat pigilersimagaanni annilaanganerussuaq takkuttarsimagami, taavalu saaffigisassaaleqinarluni taamatut. Nakorsamukanngikkaanni ila nalusarpaat taava qanoq iliussuunga, qanoq ippunga, annilaangassuunga. Tamakku peqatigiiffeqarnermi iluaqutaasorujorujussuupput. Joo. Peqatigiiffimmut ilaasortaaneq ukiumut 100 kroneqarpoq, aamma iluaqutissartaqarpoq. Taanna 100 kroner akilertagaq ima isumaqarpoq, assersuutigiinnarlugu uiga uumallulluni aallarpoq. Taava uanga akiliunneqarlunga angalanissannut ikiorneqarsinnaavunga. Kisianni ineqarnissara taava nammineq isumagalugu. Kisianni tassa pitsassuusorivara taamatut ukiumut 100 kroner annikitsigisoq ilaa ikiorneqarujussuarneqarsinnaaneq. Naapittarnissatsinnut. Peqatigiiffimmilu naapeqatigiittarneq peqqinnartuusoq Sofia isumaqarpoq. Sinerissami nalunngilara ingerlalluartoqartoq aamma ingerlalluarpallaanngitsoq. Kisianni uanga neriuutigeqaara naapillattaarneq pingaaruteqaqimmat ingerlanissaanut assorsuaq kissaateqarpunga. Amnissuilaartarluni aamma iluartaqimmat inuttut. Tassami uanga nammineq aamma uummalluttuugama paasivara hjerteklappera uutsit. Kisianni ajoqutigissanagu misissortillattaavunga ilaa. Tamakkuinnaalluunniit aamma ernumalersitsisinnaagamik naak annikikkaluaqisut. Ja. Pingaaruteqaqaaq peqatigiiffeqarnissaq. Aalan Qaaji. Jens Ole ukiuni 23-ni Qaqortup timersortarfiani sulisuusoq. Suleqatinilu ikiueqqaarnermik pikkorissarneqarnissartik neriuutigaa. Tassami neriuuteqarpunga pikkorissartariaqartugut aamma atinngikkaangama ilaa erniinnaq eqqaamaneqarsinnaajunnaartarami. Pingaalaartukuluusumik eqqaasinneqalaartarnissaq. Aap, tassa tamanna misigerusunnanngikkaluaqaaq uummammik aallartitsinissamik pisariaqalersitsineq. Qaqortormiut peqatigiiffimminni pingaartitsisut taakku takusaqarfigereerpagut, ilitsersuisartoq Ole Borup maanna takutittussanngorpat, uummat uummammik aallartitsiniarnermi suleriuseq. Aajuna natermi inissisimavoq inuusaq pikkorissaanermi atorneqartartoq. Ja. Taava tassa illit takanani aallartiinnariaruit. Una. Qanoq soorlu oqariarta aajuna uummammik unittoortoq naammattoorparput. Ja. Iliuusissaq siulleq. Iliuusissaq siullerpaaq pikkorissarnermi tassa inuk ilisimanngitsoq naammattoorutsigu tassa imaappoq qassarissumik taavalu aalatilaarlugu tuisigut oqaluunneqarnissaa. Imaassinnaagami siniliinnartoq imaluunniit ilisimarpiarani kisianni akisinnaalluni taamaattumik ilinniartitsigaangatta imaluunniit sungiusaagaangatta pingaartittarparput soorlu nipeq qassarissoq taavalu inuup aalatilaarnissaa tassani. Qassarissoq paatsoorneqassagaluarpat ila nipituumik. Suu. Oqarfiginissaa. Aap. Yes. Taava tassa aajuna tassa. Yes, tassa hjertestarteri tigoreerlugu tassa nalinginnaasumik inuk qanilleriarlugu. Hallo. Hallo. Eqqumaviit? Taava akinngippat pingaarutilerujussuaq aajuna inuk nalilernissaa. Tassa imaappoq qaavatigut patillugu taavalu tallua malakartillugu anersaartarfiit ammarnissaat. Tassani 10 sekundit atortarparput uunga tungaanut tusarnaarlugu, tassa imaappoq sakiaa qaffattarnersoq taavalu anersaartornersoq nalinginnaasumik. Tassa imaappoq uummammi unittoortoqartillugu imaakkami agonal vejrtrækning, tassa imaappoq qallunaatut taallugu qarasatta aqutsisuat suli ingerlasarami naak uummaterput unereeraluartoq, taava taanna anersaarniviunngitsoq 10 sekundit iluani immaqa ataasiarluni marloriarluni pisinnaavoq. Taava inuk peqqissoq nalinginnaasorlu anersaartussaaq pingasut sisamariarluni 10 sekundit iluani. Taavalu taakkua naalaarneqartarput. Taava taanna nalinginnaasuusimanngikkaangat taava uummarsaaneq aallartinneqartarpoq, taanna 30-tumik taasagarput. 30-riarlugu naqittarlugu, marloriarlugu anersaarfigalugu. Aap. Taava naqittarfissaa? Naqittarfissaa tassa imaappoq inuup sapinngisamik imaattoq. Imaattua sakiaa tikinneqassaaq. Taava oqaatigisarparput sungiusaanitsinni inuup timaa krydserlugu. Imaluunniit qangaanerulaartoq oqaatigineqartarpoq eqeqqoq imaattumut tunersuanut, tassa imaappoq najungasuisa naaffianut periarlugu assak tutsikkutsigu itumaqqut. Tassa naqittarfissaa tamaaniittoq. Sungiusaanermi massakkut kisianni oqartarpugut qeqqata tungaa nassaariarlugu taava toortarneqassaaq 5 til 6 centimeter inersimasoq taavalu uummarsaariaaseq oqimaassinnaammat naqittaaneq taavalu sivisusinnaalluni innersuutigisarparput timip oqimaassusaa tassani atorneqassasoq. Assersuutigalugu qulangeriarlugu timera ammut nakkarteqattaarlugu taamannak ingerlanneqassaaq taavalu maluginiarlugu itummama una ataatungaa kisiat atorlugu naqittaaneq ingerlappaa. Pissutigalugu naqittaanerput annertooq piniarutsigu najungasut ilanngullugit naqittartussaagatsigit tassani. Aap, taava tassa allatut ajornartumik pisariaqalerpoq uummammik aallartitsissutip atortariaqarnissaa. Yes. Una eqqaassavara sungiusaataavoq. Hjertestarterit ammarneqaraangamik automatiskimik nammineq ikittarput. Taava kisianni una nammineq ikilaartariaavoq, taava tusaasinnaavarsi qanoq oqalunnersoq. Apparat OK. Vær rolig. Kontroller bevidsthed. Tilkald hjælp. Skab frie luftveje. Taakku eqqaasakka aatsaannguaq aajukua eqqaavai taamaaliussasunga. Kontroller vejrtrækning. Tassa taanna taava 10 sekundit taanna atussavara naalaartarlugu. Anbring defibrilleringselektroder på patientens bare bryst. Taava piumaffigivaanga ukua ikkutissagikka elektrodit. Tassa amianut toqqaannartumik. Amianut toqqaannartumik. Piviusortai iluaniittarput ilai inuit meqqoqarsinnaasarput. Ilai qiortarneqarsinnaasarput qiutinnguit. På patientens bare bryst. Taava malugisinnaagamikku tassa oqaqattaaginnaavissaaq ikkutissagikka. Anbring defibrilleringselektroder på patientens bare bryst. Taava tassa aana naqittarfissaata nalaani una ilineqartarpoq. Anbring defibrilleringselektroder på patientens bare bryst. Nipputsinneqartut uuma aallartitsissutip nammineq malugisarpai? Nammineq tassa una ikkukkakkit nammineerluni malugissavaa ikkunneqartut. Aap. Aap. Taava una. Defibrilleringselektroder på patientens bare bryst. Oqarnittut ilitsersuutaagami taava ikkussereeraangata toortagannguaq toortarparput. Rør ikke patienten. Analyser. Taava tassa aana nammineerluni misissorpaa. Aap. Rør ikke patienten. Analyser. Attornaveersaassuarpugut. Aap. Stød anbefales ikke. Giv hjertemassage og indblæsninger. Immaqa aamma nipituumik kisitsisoqarsinnaavoq. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Taannalu ingerlassaaq, taamaalluni nammineerluni oqarumaarpoq. Uneqqullunga taavalu qupinnguallatsinneqarnissaa kissaatigalugu. Aap. Taava aamma inissikkiga aamma malugisinnaavarsi, qulaallugu attortariaarullugu taavalu eqqannut uannut sapinngisamik isumannaatsumik pissutigalugu attoqqasimagukku qupinnguallatsikkukku aamma uanga qupinnguallassagama. Aap. Tassa taamanna atorneqartarput nalinginnaasumik ukua. Qupinnguallatsitsinerit qassit? Qupinnguallatsitsinerit pingasut sisamat tikissinnaavai. Aap. Ja. Aap. Ja. Taava tassa una massakkut uani piffissami sivikitsunnguamik takuarput. Aap. Soorlu ila ilitsersuisarputit. Aap. Taavalu aamma nassuiaattarlugit ilisimasariakkanik assigiinngitsunik. Soorlu taamatut pikkorissaaneq oqarutta ullormut pikkorissaajartorputit. Piffissaq qanoq sivisutigisaq atortarpiuk? Pikkorissaannginnini piareersaatit ingerlasarput soorunami, aqagumut soorlu pikkorissaassagaangama immaqa 1 time imaluunniit halvanden time tungaanut atorsinnaavara saqqummiinissannut piareersaatissakka allallu. Taavalu pingaarutilerujussuaq taanna soorlu una atorneqalerpat taavalu uummarsaaneq ingerlanneqalerpat eqqortumik ingerlanneqarnissaq uanga nammineerlunga takutittussaagakku. Ja. Qanoq inummiit inummut assigiinngillat qanoq piareersimatigisarneq soorlu taamatut tassami ikiusinnaalernissamut? Tassa oqartarpugut taanna soorlu 7 tiimit ingerlanneqarsimaguni taavalu taanna 4 tiimit ingerlanneqarluni, eqqaamajuminartorujussuusarpoq pissutigalugu namminerlu misilissimasat, namminerlu misiligarsimasat aallaavigalugit eqqaamaneqarneri, eqqaamaneqarsinnaaneri annertoorujussuanngortarmata. Aap. Taava soorlu ilaatigut oqartoqartarami ila inuit ikittunnguakkaarluni pikkorissarluni ilaatigut pissarsinartartut imaammat ilaasa iluarisaraat amerlasuujulluni paarlaasseqatigiittaqattaarluni. Aap. Pikkorissartarneq soorlu taamatut pikkorissaarnermi inuit qassikkaakkaajuttarpigit? Instruktørimut ataatsimut naatsorsuunneqartarpoq annerpaamik inuit 16. Aap. Taavalu aamma inatsiseqarpugut taassuma iluani misilerani 4 tiimit iluani effektivimik tassa tamakkiisumik ingerlassappat. Inuusaq ataaseq inunnut sisamanut naatsorsuussaavoq taavalu hjertestarteri inunnut pingasunut, tassa imaappoq 16-iuppata kursuertitassakka inuusat sisamat nassassavakka taava hjertestarteri tallimat. Aap. Suu. Taava inuit misileraareerput una atortorissaarut ikittariaqalersimasoq paasereerparput. Taanna pereerpat taava aqqusaariikkat taakku uterfigeqqilaarneri nalilersorneri qanoq ingerlattarpisigit? Ukua inuusagut massakkut malinnaaffigisinnaavagut soorlu assersuutigalugu appimut ikkussinnaavugut taavalu qanoq soorlu anersaarfigineri taakkua naqittaanerillu naammannersut tamaavisa uuma nalunaarsorsinnaavai massakkut. Aap. Taava tassani takusinnaavarput qanoq ullutsinni supinerusariaqarsimaneraa imaluunniit. Ja, suu. Supinerup naammannersut. Ja. Aammalu naqittaaneri naammannersut taakkua. Aap. Taava tassa pikkorissarusuummerpugunngooq. Ja. Ole aggersarusupparput. Qanoq iliussaagut? Tassani taava pitsiineq saaffissaavoq. Aap. Taassumalu ingerlattarpai tamakkua. Aap. Qanoq soorlu Ulikkut aggersarneqaqqusatigippat? Aggersarneqaqqusasorujussuupput. Qujanartumik suliffeqarfiit tamakku eqqumaffigisorujussuugamikkit, qanoruna, pikkorissarnerit qanoruna, saaffiginnissutigineqartorujussuupput. Aap. Taava akeqarpat imaluunniit qanoq ippa taamatut? Suu, akeqarput. Apeqqutaalluni aamma pikkorissarneq una sorlerpiaanersoq akit assigiinngitsuupput. Nittartakkatsigut kak.gl-ikkut takuneqarsinnaapput sorliit pikkorissarnerit sorlerpiaanersut taavalu qanoq akeqarnersut. Aap. Ole, qanga kingullermik pikkorissaajartorpit taava? Suliffinni ulapingaatsialaarama massakkut taava una suliffiup avataatigut pisarami. Aap. Pikkorissaavunga kingullermik siorna. Aap. Suu. Qanoq pikkorissaanerit amerliartortillugit aamma nammineq tunniussinnaasatigut qanoq ineriartortutulli imminut misigisarpit? Tassa taanna soorlu 17-iminngaanniit naammassininninngaanniit takorloorukku tunniussinnaasakka amerlinikooqaat soorlu arlaleriarluni misilittaaneq aallaavigalugu soorunami ineriartortoqartarmat. Taava. Ja. Ja. Ole Borup, qujanarujussuaq taamatut uuminnga takutissinnaagatsigu aamma Bettine ilissi allaffimmi isumagisakkassinnut oqaluttuukkatsigut. Taamaasilluta tassa unnuk manna Illeq aallakaatereerparput Ilulissaninngaanniit Qaqortumiillu peqataasut aamma qujavugut aamma unnuk manna siusinnerusukkut issiaqataasoq Claus Nielsen Nuummi peqatigiiffik Uummatininngaanneersoq peqataassinnaammat qujavugut. Neriunniarta, makku atortorissaarutit pisariaqartinneqakulalissanngitsut, qujanaq unnuk manna malinnaagassi, unnussiorluarisilu.